Kasuhunan madué putri asiki, sané mapesengan Ida Diah Ratna Mangali. Yén buat kajegégan putri duéné, sakadi Sang Hyang Ratih Nyalantara yén kamanah antuk titiang. Napi malih kapradnyanan Ida Déwi Saraswati sané nedodin Ida. Nah, tepesan kéto. Paling gelah jani, Ida sesuunan aturin medal, pang ada iring mabebaosan. Déwa Ratu. Ratu, sesuunan titiang Palungguh Ratu. Durus-durus medal Ratu. Puniki makasami sampun antar antuk titiang Ratu. Pangaksamaning uluh. Uli Paduka Betara. Durus, durus, Ratu. Muntian kasanga kena manusan Paduka Betara. Wani langgana panguncaraken lingganira. Muga tan kening upadrawa luputing lara, pamitulah pamiti. Ursada kalanian sira, pawijila sira sri, walu nata ing tirah. Sampun yan wasangrenga. Saturan palicarakan. Uja paliwaran ku kita icana. Déwa Ratu titiang, titiang Ratu. Aja nunaning pariyatna. Oh, anget lapak siripun tekayunian mangké. Titiang nénten tuna sayaga Ratu, tangkil ring Palungguh Cokor I Ratu. Ya, tenian mangkan lah pada sigra-sigra. Durus, durus, Ratu. Mari kang peteng tangrah. Segara mangepek segara. Déwa Ratu, sayuwakti angop-angop titiang Ratu. Ngantenang risa pamedal Palungguh I Ratu. Wonten mawas-awas sira putri kahanan sira, paliwaran. Titiang. Aduh. Titiang, titiang Ratu. Mari sampun yan, sira ipun tong ngrangsukaken wiri kanang busana. taler kamoyang titiang, Palungguh Ratu. Sakadi Ida Sang Hyang Bhagawati Ratu. Ayu amuji-muji kita pada. Titiang nénten purun amuji-muji Ratu. Wantah patut sané aturang titiang Ratu. Déwa Ratu titiang, titiang Ratu. Wantian gelem-gelem ri sapu kejel sira kuta. Ya tunian lungguh mara wanten kanang setra kanda malu kayunian siapa katon diti. Déwa Ratu sayuwakti angop, angop titiang Ratu. Yén Ratu magenah ring panguluning setra Ratu. Sukra pukulun titiang Ratu, titiang ngojah Ratu. Ida Hyang Bhérawi Ratu. Ayu muji-muji, ayu muji-muji. Titiang nénten purun Ratu. Iya, tunian mangkana luah pada sigra-sigra. Durus purun Ratu. Titiang mangkana ini. Sigra. Ratu. Ya. Dados jangel pamarginé Ratu. Napi sané élingang Palungguh Ratu? Ucap kita pariwaran kuwi. Inggih. Wantian kesatekung nur pinuwari tenatan ana singsa jentengan. Ring pawijilan sira ikut kekayunan lagi. Ri sapamedang Palungguh Ratu kadi mangkin, inggih sapunapi? Nurunacan ruwet ri kang kagin. Nénten wénten kekalih ketika sané pacang raosan Palungguh Ratu, indik napi punika Ratu? Uri sampunian sira ipun sida anu uri kahanan kang yang yang maka turta Bhairawi. Aruteng kanang kayangan anu. Santukan sampun Palungguh Ratu, pun dipun ubrah ring kayangan dalem. Oh iya, sapunika. Nang kayun Palungguh Ratu. Saja, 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 Palungguh. Mangkin sapunapi kayun Palungguh Ratu? Sisian ini. Wanto bakti kami. Sayuwakti Ratu, madué sisia akéh. Akéh, banyak-banyaké sané tiosan nunas pangliakan ring Palungguh Ratu. Durus, durus, Ratu. Bang Hyang, titiang ngiring Ratu pacang mayang masiram, Ratu. Durus, durus, Ratu. Bang Hyang. Wadiang apa ri kanan srana kanan pasucian sira ipun tu? Mangké, mangké dumun Ratu, titiang kang nyidang majalan. Aéng belik ngadéng-adéng kangguan. Né répot san mimi lo, aku mik permisi. Aéng heboh né lagi ya. Mangga polih manten titiang. Aduh, yang penting maan ngaturang ayah. Non perlu dengan waduh mik aku kanan pasucian. Bang Hyang titiang. Titiang sampun sayaga limpa ati anggén Ratu Mayas. Wah! Wah! Nah. Di mawinan kénten. Yang belik né. Nika. Yang belik bunyi nyalana batis ini keberat bekakap nesing. Aduh, dini buntar ben kodan ini. Aduh. Ini malu dah. Iya, pun buntar aja ke samping manten. Ngedéna. Aratu, dados jangel pamarginé Aratu, maya sampun mangkin dados jag meneng, napi sané élingan Palungguh Ratu? Oh, dia terima sama kader yang merengu satuan sira paliwaran. Wancian waya. Déwa. Dadi mainget sira ipun turipanan ngangat nurut sanan wani mengaran sira Ratu. Éling Palungguh Ratu ring Ida Yana, Ida Diah Ratna Mangalih, sampun napi Ida Yana? Uri sampun nian malawas ana marudeng kanang Kediri Raja. Kadia patekanian mangkin natan ana weta sing pesan ada weta kéngkén lakar pajalan panak méméné paliwara. Sapunapi indik Ida Yana? Nika sané banget kayunan Palungguh Ratu. Duaning sampun sué ring jagat Kediri Ida Yana ngantos mangkin durung né wénten gatra. Kaya sapunika. Kuntian mabener, mabener. Mangkin sapunapi kayun Ratu? Uri sampun nian mangkana. Dadi kumainget sira ipun teri kuangan sisian kusayang mengaran sira Kenararum. Mangkin éling Palungguh Ratu ring sisia druénipun Irarum Ratu. Yéning asapunika Ratu, bang yang titiang naohinipun Irarum. Lamakane kasidan jenek tinangkil rijeng sira ipun tekayunian mangkin. Papan pipraya kinutus desira ibu. Lumaksana jumuju keparuwatan kanan. Kediri Raja nurunatanan. Bang yang titiang Ratu, naohinipun Irarum panyatosan dumun ring purian. Ya tunian mangkana lah ake-ake pada rumaksana. Sira ipun kapipraya nganti kemaruwatan kanang raja. Durus, durus, durus. Sigriya. Nah, Mangkin lautang tabtaban. Ring ngendi sira sisian Ratu? Aduh, sisian druénipun I Rarong sampun nangkil Ratu, durus aksi, aksi sisian druéné. dini, Beli. Ini mau dini. Nah, titiang. Takon, takon. Loh, loh, loh. Malunan yo. Sing dadi adéngan, aman ada nak bagus. Ngenah, san. Woi, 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 woi. Muel botol Yakult. Jero, jero anak lanang, sareng teteh lu. Apa teteh lu? Nyén ya pada teteh. Nyana mabatin di neraka teteh ya. Nyerot ya munyin tiangé nak ujan-ujan. Lek. Udah, kita wong pawistri listu. Lah makanya kita pang mau. Ibu tatanan siksa mengarang rakriano batin mati. Tapi ujan balik kanang jagat dira, jagat Kediri. Nah, lo hanya ada dua sing itu. Nih, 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 Gustin titiangé boya ja wénten tios dané Rakriano Patih Madri. Tawang Rakriano Patih Madri. Andal-andal pada kanggoan itu di jagat Kediri. Di jagat Kediri. Wow. Mana ngudiang ke jagat Purone itu? Udah aku mriki, Beli, nah. Nah, udah aku mriki tuh. Dan anu si Samita sih lawan. Ya, baru ingetang. Lakar gini. Udah, beli. Mana sithik? Oh, nah, beli, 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 beli. Iki mai Kahyangan Dalem sing ada lén pujone dane Gusti Patih. Terus titiang jagat Kediri kengken jepan. Pang sing wuh becek kene jagat. Oh, iya, bener. Jadi mula natu, tanya siapa kang dasa nama ring endi panegaran. Nih jani beli matakon kapening lo botol Yakult ke dua nih. Ah, botol Yakult. Mana ini, bener? Tiang orang ragone botol Yakult. Mana? Yen semengan ragone nyemak Yakult itu di Di warung? Di warung, di kulkas. Oh. Udah, saya minum dua. Apa? Oh, bisa gitu ya? Dong, itu bener dua orang dong, ya. Dong, dong. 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 Bener sih, Jaya. Saja nak cucun dia nih. Ini cucuan. Ya, betul, umurnya baru 70 nih. Nu masih ada dong, idang igal masih. Napa mau keluar, ada dong hidup? Doang pamistri pun tadi. Mangkin ulun tak tanya lawan ini. Yo. Sangkaning sih, ritatkala ulun nyingak raga. Mangkin ulun beh prayo alaki rabi lawan. Hanya ada. Pokoknya pengidene kene lho. Yen lo jani muluk ketemu aja, lah, nyak nganten aja kelah apa sih? Apa pemintane kan itu? Apa kata? Apa? Di kanan apa? Di kanan. Mas-masan. Sosocan, sosocan, kok jangan. Nah, yang ngalih, yang ngalih, cek sagrep dulu, cek sagrep. Ngene. Oh. Yakni kok kalah lo, milih. Ah, cek sagrep, cek sagrep, yang ngalih. Cek seret, kita tuh, kita tuh. Ampun, itu sing ngalih kelawan itu. Nah, lulusan. Aku ketagih. Aku tagih kon, Pin. Mas, liu do. Nyaknya, tekan beli. Pukul 2 kok nyakin dia. Weh, ade bayu dan Kenapa? Sepala, no. Kenapa ketagih? Apa pokoknya? Ri sedap masaka, paling paman, ya. Madrid, ci Madrid. Nyén kadén cicing teka mai. Kadén jelema cicing teka mai. Ni suba liak kelas tiran, Pandawa Tri. Ya, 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 Nyai Ratu. Di depan, depan, depan. Depan, depan, depan. Jadi apa nih ini? Udah mati. Rarung saja, Nyai. Percuma mau nututin pejalan Nyainé jaga bumi. Yén monto kawisésan Nyainé, ané jeneng kéné sesuunan kadén Nyai nglarang Garuda Kencana. Dikéngkéné ping 11 Nyai masih. Woi, mau sakti ternyata ya. Oh, iya. Nunu sing nang bangun ya. Berisik-berisik ya. Edengan gani, edengan. Ya, ini antiang, antiang, sapa tekane rarung, nah? Oke, oke, terus. Makin sampun cetokan kebisesan. Nah, jadi kéngkénang medaya. Aduh, sampun baos kadi punika, Ratu. Sampun, sampun, Gusti Patih. Pejah dané titiang pacang nyarengin, Ratu. Ayo, titiang. Napi, napi punika tugas pawecana? Lawan sira Rakriana Asgara. Iya, aku nangkilin rakan dané beli. Ah. Ayo, dané sapunika ngiring-ngiring. Yang pacang rakan kan dumun ngiring. Marga, marga dumun. Titiang yang ketangkil dané rakan, rakan paduka. Bisa, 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 dané. Alon-alon, Ratu. Wah, pantes kalah dané beli. Aduh, dané kalah ternyata tuh. Marga, marga, marga. Janji kok, janji. Aratu, sadia tan sadia lampah titiang sareng Irarung, Aratu. Wadiang apa sida kita ngadang di belakang sini malah Kriana Patih Madri. Kriana Patih Madri sampun kasor, Aratu. Wah! Kekasoran antuk ipun Irarung. Oh, bener, oh, bener, ya. Mangkin sampun napi ada? Enak, atrakan waktu sisian-sisian kumpul sama. Pamakane sida, laksana juga marep lengan kanan Kediri Raja. Tangan sida, tengahaning paguyanganing warak padios ning lagu sekarang jagat Kediri Raja. Bang yang titiang naohin sisia druene, Aratu, majadosan. Dewa. Nah, aden-aden mau ngajak bekerja. Leda, ledi, kene buyang, buat tirta, bisa wadana, wah, hati leden. Lautan, lautan, jab-jaban, tangkil ring sesuunan. Ring endi sisian-sisian? Ratu, ngiring Ratu, rereh sisia druene Ratu. Duh, sisia pepatah prasama. Enu endi buyang lalu bak sisia wae saudara. Enu, aduh, menjero pepatah prasama. Nah, lautan, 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 lautan. Sisian, sisian, itu panas. Enuh, mati pada ngarcana di panan karang yang, yang. Nah, gitu aden-aden mau kejam-kejam. Jani melahang beng-bengan kupingnya ini. Sampun sura Sang Hyang Surya. Para sisya sareng sami. Ratu, Ratu, Gusti Patih, parekan titiang, parekan anak Palungguh Déwa. Durus menang. Niki sampun arenangan Palungguh Cokor Ratu sampun paratu ring ranang dana mangkin Ratu wirangan. Sampun kemarin siang. Nggih, Paduka Gusti Patih. Puniki sampun kawéntenan jagaté mangkin ngiring-ngiring nika. Wirangan arenangan Palungguh Cokor Déwa mangkin. Ya. Langsung aja sudah deh. Jam pengejaran sada jadi gumi. Pegang kamera lu. Ya. Pegang pandang kita mana coba. Aduh.